imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa ndila ndikhona imisebenzi yomusa Jesus yo ndilibele mntakabawo ndidlulile nengoma yomntu ngefika i-recording yami abazovuma nayo Nkosi yami nika abantu bam ithemba part 45 #impilo sibuyile bantu benkosi ngoku mna ndidunyelwe ile ngoma apha ndiyacula ngoba kaloku ndikhumbula apho ndisuka khona nale mpilo yam ibihlekehleke ndikhumbula apho ndisuka khona nalo Thixo kusenzeka izinto endingazi-understandiyo empilweni yam kanti all along uThixo ebeneplan qha mna kaloku ndandisavalekile ndibethwa nguHoseya othi abantu bam bayatshabalala ngoba kaloku baswela ulwazi itsho iBhayibhile my people are perishing because they lack what? Knowledge. Utsho uHoseya bantu benkosi. So bendikweso stage sokulekha knowledge all this time. Ithi ke ngoku into ebangela babe ndilekha knowledge in the first place. Ukuba uThixo lona wayendivezele kwaseqalekeni uba yintoni le kufuneka ndiyenze emhlabeni wakhe. Mhlambi bendizawuphaphazela ndifike ndiliphela apha phambi kwenu. Kaloku ndikuba ndisemtsha ndisengumntana andazi into i-experience andinayo azindibe amaqhwawa ndibethanga. Ndithe nje ndoyazi uba negift ndaphaphazela ndafuna uzoma apha phambi kwenu. Into ebangela uba igift yam idileyo ngohlobo edileye ngayo ndithebe ndiphekwa ndigqibo nichazela ezinye zendawo ebendiphekwa kuzo including laa mtshato ndandizifake kuwo uThixo wayondipheka kwaphaa kulaa mtshato naphana kulo wakamama umtshato ndandiyophekwa kwaphana ngoba if umama uJeremiya 21:11 uJeremiya masimfunde ndiyalazi ibali lakhe qha liyandibaleka ingqondo yam inako ukuxakeka masimfake uJeremiya apha sikhawulezise ndifuna ukumfunda enjalo ndiyamazi ndoba uthini na uJeremiya uJeremiya ngulo uthi ndakwazi ungekafiki nakwesa sibeleko sakama wakho ndiyacinga itsho ilena itshoyo ivesi masivele siyifunde ndiyacinga kodwa yileyo ndakwazi ndakonyula ndiyacinga yiloo vesi lesithetha ngayo apha masiyifunde ivesi lekaThixo masiyifunde ifowuni yam uthi yiyo unomvula uthi camagu sihlwele camagu nomvula ndiza kuyifunda ke kodwa for umuntu ongayaziyo basithetha ngantoni xa sithetha ngoJeremiya uthi uJeremiya chapter 29 verse 11 uthi for I know the plans I have for you declares the Lord plans for welfare ndithanda xa isithi plans to prosper you and not for evil to give you a future and a hope utsho ke uJeremiya guys u29 umisa kwezo line uJeremiya ngesixhosa ke itsho ithi ndakwazi ungekabikho kwakweso sibeletho sakama wakho ndakwazi ndakonyula ndakonyula itsho phana esixhoseni ndiyathanda ukuzifunda ngesixhosa izinto ithi ngokuba ndiyazazi ingcinga endizicingayo ngani utsho uYehova ingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi ukuba ndininike ikamva nethemba itsho phana esixhoseni ndakwazi itsho enye ndakwazi usesibelekweni ungekabikho nakwisibeleko sikama wakho uthi for me
Ndizawube sithi ke for me mntakabawo ndiyithanda ngesiXhosa iyomeleza. Ewe ndiyayithanda iBhayibhile yesiXhosa, ivele ithethe indaba icace bha, uyive kakuhle. Ndithe mna mos ndingulo wayekhulele eziyuni, iBhayibhile ndiyifundiswa ngesiXhosa. Sometimes uze ndixole, funeka ndiyifunde ngesiXhosa ndixole ke ngoku because ewe phana esiXhoseni sasikhule kufundwa sona esasiXhosa esiya. Ngoku sifunda iBhayibhile yesiNgesi ebuye ke ngoku imane ithetha amagama amaninzi amagama esiNgesi ethetha into eyi-1 uze uthi soyifunda uqonda uba hayi mana ayivakali kakuhle kule ndawo, uphinde uyoyikhangela kwenye isiXhosa sisiXhosa uba ithi ndakwazi. Itho loo nto uba ndakwazi usesesibelekweni ungekabikho nakwisibeleko sikamama wakho ndakonyula uba uzawuba yiprofethi. Ewe right. Ndithe ke ngoku mna my name is Mercy. Babuze ke abantu uba utheni na wena unguMercy ungenalo igama ungenagama lesiXhosa, utheni unguMercy? Ndinguyoli ke elinye igama lam guys, but ligama laphana nalo ndalifumana apha ekuhambeni. Igama lam uThixo awakhetha ukundinika lona ndithe mna ndinguMercy. Endleleni yam ebuyayo emakhaya egxothwayo, not ukubuya ndandigxothwa ndina-13 nditshilo mos. Ikhona phaa kwezi recordings abantu abangalaziyo ibali lam, ningene guys at Mercy Makwelo 326 phana kuYouTube, ningene phana nililandele elibali lam le yintsi yale nto ndiyiphilileyo apha emhlabeni. Kanti uThixo ubhizi uyapheka phaa. Ndithe xa bendenza umzekelo the other day, yeyi xa kusenzeka into ongayiboni ebomini bakho, uThixo sometimes wenza ntoni, it's either uyaxova. Andithethi ngala mxovo wenziwa ngamaphini, ndingathethi ngomxovo wemhlama encinci, ndithetha ngomxovo isidibilili sontlama esi senziwayo phana xa kusenzelwa imisebenzi, imigidi, imingcwabo, zonke ezaa zinto kuxovwa izidudla zeentlama phana. And I'm thinking abantu abaxova ezaa ntlama basokola gqithi because kaloku itya apha egxini nditshilo. So uThixo ubhizi wayexova all this time ndingamazi uba ixesha eli mna ndihamba nje uThixo uyaxova, okanye uThixo aphuma apha akhabebhaka uThixo. Mna ke ngoku ndilindile apha ndifuna utya izonka, abethi uThixo ilo xesha lokutya izonka. Ndiyatsho ke ngoku into endiyijongileyo kule gift yam ebingacacanga phaa ekuqaleni, xa ibonakala le nto kufumaniseka into bendizabe ndiphaphazela ndisenza izinto ezingacacanga ngoba kaloku andina-experience. uThixo waqonda uba makakhe ndiyeke ndinethe shu kwenze uba ndizakwazi uhlala apha phambi kweni namhlanje ndithi xa ndithetha into ndithetha ndiziqonda futhi uba ndithini. Xa ufuna ukunditshalenja utshone khona, ewe siyithethe le nto kakuhle sive uba le experience othetha ngayo uyithathe phi, uthini kanye. Ngoba kaloku mna ndiyazenza nezam i-research apha ecaleni, andihlelanga xa ndingayazi into ndingayi-understand. I go all out guys, mna ndijonga ii-hours endispende kulonika abantu bam ithemba. Abantu belele nje mna ndiyahlala ngobusuku, zeke kwafika into uThixo sithi lena mayibhalwe, lena mayithweni, funeka ndiphakame noba ndisebuthongweni ndikhangele la laptop ndiyibhale. Ndithi ndifika apha phambi kwenu mna oko bendimane ndibhala, ndivuka nasebusuku nditshone khona. I am back, utsho uLisa. Hi Lisa, welcome back sando sam. Yes, so ndiyavuka nasebusuku nditshone khona guys. Ndithi ndizofika apha phambi kwenu mna ndifastile, ndiphelele, ndirayithi, ndifastile because kaloku ndiyawazi amadimoni awathandi le nto ndiyenzayo, amagqorha awayithandi le nto ndiyenzayo ngoba kaloku ndichaza iindaba zabo apha. They are not happy with me, I know that. Nditshilo mna ndingulufikelwe liphupha ngoku apha ezintsukwini, ndaxelelwa uba bayeza in numbers, bayeza aba bafuna undiqwenga ngoba kaloku mna ndikhupha iindaba zabo, ndikrasha laa system yabo yobubhanxa, laa system mathakatha kuyo ndiyayikrasha. Ewe ndiyazazi ezo zinto, sithula sithethi, samcima sidumo, sithe qwa, we know uba nenzani. That is why bantu bakaThixo ndinicebisa oko, bantu ndini sanulibala kukulala, vukani nithandaze, yithani qwa, kuxakekiwe apha emhlabeni. Umntu ozaziyo ubunegift namhlanje ndiyacela mntakwethu uvuthulula igift yakho, iba ngathi uyayihoya ngoba uzawuzimela ngayo laa gift. Yiphakamele igift yakho. Ewe mna ndiphantse ndalimala amaxesha amanintsi ndingafune kwaloo gift, ndiyanixelela mos ezi zinto. Namhlanje I'm proud of igift yam. Namhlanje ndangane nentloni nokunxiba nezi zinto ndiqoma ndizawuhlekwa kuzothwani ingama ilate elinjengam elizithandayo. Namhlanje I am proud ndiyayinxiba le nto apha phambi kwenu, naxesha loo nto uba umntu ucinga ntoni yakho ayoyam. Ewe impiliso le kum. Ya ndithe ke ndanikwa igama lakho unguMercy endleleni yam egqithiweyo ekhaya ndina-13 years old, ndihamba ndikhala phana ndisebhasini ndisiya phana eCape Town kuthiwa mandiyosebenza. Ewe litsho ibali lam. Ngoku ke ngoku ndakhe ndakhalikhangela kwa eli gama lakaMercy, ndiyalibona mos eli gama phana eBhayibhileni.
sorry nditshilo ndandixakwa nakubhala mos mna eli gama lam ngoba emakhaya isingesi sasisifundiswa ngesixhosa thina, so ndandifunda ibhayibhile yesiXhosa sasisafakwa nakwi-Afrikaans, ndifundiswa ne-Afrikaans. So uMessi phana ebhayibhileni esixhosa ayikho loo nto phana. So mna ndandinepicture kaMessi wesingesi njalo, sorry, we-Afrikaans ngoba ndandiqala ufunda ne-Afrikaans and ndisephaphile ndihoya i-Afrikaans, kwakukuninzi ke guys. Ewe, so uMessi ke ngoku esiba ndiye ndikhula ndali-understanda ke ngoku eli gama lam uba lithini. Ngoku ndakhe ndaqonda uba makekhe ndenze ne-research engamandla since ndivala namhlanje, khe sithethe ngoMessi uba uThixo wayetheni out of onke amagama athi xa indikhethela igama athi mna ndinguMessi. Yes, ithi ke lento yeli gama lam. So i-brief description, the biblical definition of mercy iti, the gift of God's undeserved kindness and compassion. Iti, in Christianity, mercy signifies compassion and forgiveness, particularly when someone is deserving of punishment or suffering, but he receives kindness instead. Ndingulo ke ngoku mna wenzelwa inceba nguThixo. Ngela xesha phana kuthiwa mna ekhaya andimameli, ndenza intando yam, ndiyathini, mna ndibajonga aba bantu ndiqonda nini abangayaziyo le nto niyenzayo, ngoba kaloku mna kudala ndithe ndize emhlabeni sendimdala mna, lezi zinto bazenzayo ndiqonda ndiba-understand, kodwa nabo ba-understandi mna. So yayiloo mpithizelo. Aba bantu aba bendipanisha ke, bendibetha, bendenza zonke ezi zinto because ndandingeva, bendithatha uba njengomntana ongevayo, kanti uThixo wayeseqale into already ngelaa xesha. So ngulo Messi ke lo sithetha ngaye apha, ndenzelwa inceba mna guys nguThixo, wandenzela ububele uThixo, leli gama lam eli. Ithi enye indawo phaa, God's mercy, the Bible portrays God as merciful, offering forgiveness and grace even when people fall short of his expectations. Examples include God's willingness to forgive David's sins and the sacrifice of Jesus on the cross. So lo mercy lona uThixo sibuyamosha uThixo amaxesha amaninzi, kodwa uThixo angasincami, angasiyeki, sithi sesiphonxukile asixolele la Thixo asibuyisele. Ndingulo Messi mna guys, ndim lo wenzelwa inceba. Ndazi uba ndimmoshe kangapha uThixo, ndiyaqhubeka ndiyamosha, ayikuba ndi-perfect even today. uThixo uthi ke akasifuni si-perfect ekugqibeleni, uthatha into engekho perfect uThixo ayilungise, ayipholishe ide ibe yile nto ayifunayo. Ngoba ngoku mna ndihlala phambi kwenu nje, uThixo wandipholisha ndaba yile nto ebefuna ndibe yiyo, ndiyiyo namhlanje, ndiyaziva ndiphelele ndiyilaa nto uThixo efuna ndibe yiyo. Yingako ndingenawo namahloni okunxiba le nto yam ndiyinxibileyo namhlanje, kodwa laa Messi wayengekho ready uthatha kwale gift, ndangasoze ndinxibe le nto mna, ndibonise nina apho uba ndiyanxiba le nto mna ndiyinxibileyo. But namhlanje I know uba ngubani uMessi. So umntu ongamaziyo uMessi, ndim uMessi ngoba mna ndenzelwa inceba nguThixo. Namhlanje ndithe ndisazihlelele apha ekuseni xa ndivukayo, ndivuka ndine-message. I-message isuka kuJason. Jason i-ex colleague yam. uJason undithumelela ivideo ecinga eli gama lam lakaMessi naye. Surprisingly ndabe bendisandoba busy ngoku, nam ndibhizi ndiqonda uba makekhe ndenze i-research ngoMessi as a whole, khe ndimkhangelisise uMessi lona. Ewe, xa ndiyivala namhlanje le nto kwanika abantu bami ithemba, not that andimazi uMessi uminisha ukuthini, but kwaba khona into ethi makekhe ndimkhangele, ndingene kwidiphu kaMessi. Ndiphice ndaphica ke ndaphica. Ngabo 3 mna, ngabo 3 AM bendihleli mna ndiphica uMessi, ngoba lo xa ndiyivala le nto funeka ndiyivale ndithetha into evakalayo. Surprisingly nanku umntu kaThixo namhlanje, xa ndivuka ndine-message yakhe. Uthumele i-message yakhe ngabo 7, akho nto beyazi uba mna ndikhangelana noba uMessi ithini into kaMessi. Uyabona into zikaThixo ziyahlangana. uJason ke ex-colleague wam, ulikhaladi uJason, umthanda kakhulu uThixo, ungumfundisi uJason. Uyandazi ke uba ndiyamthanda uThixo kakhulu, but zivele zahlangana, uthetha ngoMessi naye, surprisingly. Right, ithi ke imessage kaJason. So ndayithatha ke le message njengoba iphelele phana kula recording ebendithumelele yona. La recording kuthiwa yinto ibithi kuthetha bane iHagi Ministries. So bathi phana the Greek word for mercy is elimonsna, ndiyaxakwa ke kukulibiza elagama. Yeah, elimonsna, something like that. From which we get the legal word eleemosynary, which means to be beneficial. So the fact is, according to the law, every church has a legal obligation to be beneficial. That means to be a healing force in a hurting world.
That means to be a hospital for the broken. That means to be a refuge for the storms of life. That means to be a sanctuary of hope for lives crushed by the power of evil. We're not trying to find out who we can put down here. We're trying to find out who we can pick up here. We're not trying to find out who we can put out. We're trying to find out who we can bring in. Not re-announce and reject, but restore and reclaim for the kingdom of God. That's what we're about. uJason ke into ebendithumelele yona ivele yahlangana kanjalo ke kuthethwa ngoMessi apha kuthethwa nangamabandla uba eyona nto siyibizelweyo apha emhlabeni ithini le nto siyibizelwe nguThixo apha emhlabeni. Asizanga zonyathelana apha emhlabeni, sizothini? Sizophakamisana. Sithetha ngantoni? Ngezwi likaThixo. Sizohilisha abantu bakaThixo apha. Ewe asibizelananga ubizwanga apha emhlabeni sizokwenza le nto yenziwa ngamaphara, singcungcuthekise abantu bakaThixo apha. Ewe so lavele yahlangana ke le nto kaJason nam namhlanje. Lento ayithumele apha ndaqonda ba ndizayithatha as it is ke ndizoyifunda apha. uThixo ke guys uyathetha uba niyayimamela lento. uThixo uyamamela lento. uThixo uyathetha. Thixo makuthandazwe ngoba thina sisibhedlele sokuphilisa abangaphilanga. Uthi uJoan amen ma amen. Sisibhedlele mabaphile abantu kwispace sethu. Mabangangcumutheki abantu bakaThixo baze bade bangcumutheke nditho ezinkonzweni ngoba kaloku abantu babhizi bakrwebhana ngezihlalo. Itsho lento. Right. Ngoku kuphinde kubuye ke ngoku esi scripture sithi Romans chapter 8 verse 28. Ithi ke, and we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Ithi ke le verse xa siyibreaka down bendifundile the other day umama uthetha emfundisi uthetha ngalamini kwakuthetha yena ndandithe esi scripture xa ndisicinga kuvele kuthi qatha yena enhlokweni yam uthi uNomvula amen and amen. Amen Nomvula. So xa ndicinga ngesi scripture ndithe kuvele kuthi gqi umfundisi umama uthetha ube sekuthi gqi nam uThixo le uyazenza ezi zinto zakhe. Ewe uthi ke all things God in all what, and we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Sibiziwe guys, sibiziwe apha emhlabeni sizokwenza umsebenzi kaThixo. Awukho lula ke umsebenzi kaThixo because kukhona nabasimeleyo abafuna ukusisitopa apha kule ndlela yokuba sithi sibhizi sifuna ukwenza umsebenzi kaThixo. Kodwa ayithi lonto hlala phansi uyeke ukwenza lento uyibizelweyo. Ngoku mna ndibiziwe uba ndizothetha ngezo zinto uba xa une calling ewe ka ube ngathi uyaphakama uyazolula uyazivuthulula uyayikhangela le calling yakho ukuzame ukuqalisa ukuyisebenza ngoba amagqirha awazobuya ngamva namadimoni ayaphambili naba banejealous baye belonyusa nditsho izinga lamayeza abawasebenzisayo. Amayeza lekaThixo uThixo ebethe umntu lona apha emhlabeni uyamnika iyeza alisebenzise ukuze aphile abaphilise ababantu. Bayabulala qha ngamayeza kaThixo, benza izinto ezimdaka ngamayeza kaThixo. Abe uThixo ndithe ndininikile amayeza niwasebenzise ukuze niphile kutsho uThixo emazwini wakhe. But akho mntu uyijongileyo lonto. Ngoku kufuneka siphakame ke thina ke silwele intando kaThixo kwenziwe yona apha emhlabeni. Abantu baye kuphithizela apha besenza ubhanqa babo apha emhlabeni kaThixo. Ithi ke i-breakdown yesi scripture ndigqibo sifunda. Xa sithetha ngo-all things sithini? So this refers to a wide range of experiences, both positive and negative, that a person may encounter. Nditshilo mna ndingulo uphumileyo wangena ezintweni khange zindiyeke zindinethile. Hayi zindinethile. Abalaziyo ke ibali lam bayalazi ndizoqalela ndibalisezo zinto. Ongalaziyo ngena at Messi Makwelo 326 uqale ku part 1 unyuke nayo uzogqibela namhlanje uve uba hayi ndingenile ezintweni. Ndisahleli ndisamile kodwa ndiselapha ndisathi uThixo umhle kwezomeko. So le nto ithethwa apha kuthethwa ngemeko ezinjalo. uThixo mna undonyulile uyandikhupha uyandifaka ezintweni zininzi ke ezipositive ngaphezu kwezi ezinegative. Qha xa ubethwa zezinegative uyuvaleke ucinga fana ba hayi ke mntakaba yonke into imbi uzilibale ngezi zinhle uThixo akwenzele zona. Namhlanje ke ndiyakhumbula uba zintoni ezinhle uThixo andenzele zona. Ndikhumbula nezi zimbi ndingene kuzo. Ewe bendingenisa abantu bakaThixo bengandiyekanga ndithi ke nxa kunamhlanje mna ndiyababulela ngoba benze njani
aba bantu bancedise uThixo uba makude kuphumelele le ntando kaThixo. Qha amagqirha ndithe adom, naba banejealous badom, nezadimoni zabo badom. Xa besingcungcuthekisa abalibali iyawuphelela ekungcungcuthekini, kanti abayazi uba uThixo sethe gqenge plan yimbi. Athi gqenge plan yimbi uThixo. Bukani mna ngoku. Ngubani wayesazi uba mna ndizabe ndihleli apha phambi kwenu e-UK, ndingekho nasezweni lam e-UK. Ndafika mna ndeza apha eWales, ndandilila ukumka kwam eSouth Africa, ndisithi Thixo ndizawuhamba ngendlela utata uAbraham wahamba ngayo, ndiredi ndithathe, hamba nam ndisuse kweli lizwe. Ngoba kaloku ndiyangcungcutheka apha, akukho happiness apha, andikho happy, ndihlutshwa ngabantu abathandwa ndim. Eza kwaSathana ziyandipheka, ziyandophula left and right. Ndathi Thixo ndisuse apha. Wathi ke uThixo ndizakuthatha ndikuse kwelo lizwe ungalaziyo. Uyawufika pha sibone basawuthini. Ndimka ndezezweni endingalaziyo, ndafika apha mna. Kwakukubi ngoko. Ndabe ndiziswa eWales engayazi nokuyazi iWales. Nditshilo mna ndandicinga ngafana uba xa kuthethwa nge-UK mna kuthethwa London, kanti ndizolahlwa eWales. Xa ndifika eWales ndabe ndiqonda kuphi na Thixo wam apha. Ndasuka eziflo London ndandiyazi kwayona. Ndafika apha uThixo wenze ezibukwayo. Ndandize ndindedwa emhlabeni waseWales, ndingahambi kwanamntu, ndinixelele. Ndafika uThixo elungisa abantu bakhe apha. Ndafika uThixo elungisa abantu bakhe. Namhlanje aba bantu ndithetha ngabo ngaba bathi, Mercy, you brighten our lives. Uthi uji, amen. You brighten our lives. Kutsho abelungu apha kum. Ndaziswa nakwindawo enabelungu qwaba, nto omnyama, banqibanga bekho. Basandofika ke abanye one by one emva kwam, ndandifike ndindedwa mna kweli lizwe. Ndigilana nomlungu qha, back and front, left and right. Namhlanje ndimnabelungu. Abo bantu bamnyama bakhona bazingcosana, mna indaba yam nje inabelungu. Iithomi zam ngabelungu. Enkonzweni endikhonza kuyo ndimnyama ndedwa, ndingumntana ndedwa. Ndafika ndithe ndazolahlwa koogrini. Ndabe ndibuza uba Thixo yintoni na le nto ondenzela yona, kuphi apha? Kodwa ndabe ndisithi Thixo ndikhetha uba lapha kunoba phaa eSouth Africa. Kulaa mngcungcutheko bendiphila phana eSouth Africa, ngcono ndibe lapha ndihlale nabagreni phaa enkonzweni yam. Oogreni ngaba bebendinike izinto uba bandisayinele ikhadi mntanam, baphithizele oogreni besayina. Babuhlungu oogreni uba ndihamba, bathi sibuhlungu, besikuthandile, ndimncinci, ndimnyama, ndedwa phaa enkonzweni yam. Ndihlala noogreni enkonzweni yam abanoo-80 noo-90. Ndihlale phaa esitulweni sam efront, ababefike bandibeka kuso from day one. Ndifika kweli lizwe 2 years ago, ndina 2 years 4 months kweli lizwe ngoku. uThixo uthi ke ngoku kugqityiwe, umsebenzi obuzele eWales ugqibile. Ndithe mna kwaphana emsebenzini iyaphela ke ngoku ibhetri yam, kuzawufuneka nditshajele ndikhawulezise phana emsebenzini. Sorry guys, yithani nditshaje ngoba ndifuna ukuyithetha le nto iphelele, andifuna ukuyigqwagqwa into kaThixo. Into le kaThixo andifuni tu ukuyigqwagqwa, ndifuna iphelele le nto kaThixo. Ngoku uThixo uthi kum, so ndajonga ke ngoku mna kuye kube khona mose mna ndine-senses. Xa sekugqityiwe ndiyasensa uba kukhona into efuneka yenziwe. Kudala ndiyiva ishift before umsebenzi lo uvele. Ndisiva nizawuxola ke bantu benkosi. Ngoku ndizawufaka le charger yam ezohlala ngembeko ke ngoku, but sendizawugqiba anyway, so ndizawukabe ndiyibamba kancinci. So ndakudala ndisiva uba kune-shift ke ngoku efuneka yenzekile phana emsebenzini. Umsebenzi lo ndandizowenza as a social worker ndiwenzile, ndiwenzisisile, ziphilile iifemeli, ziphumelele iifemeli, ziyakwazi uzimela ngoku iingxaki zazo. Ndazivala ii-cases zam, ndade ndasala nee-cases ezi-2 xa kungoku. NguThixo lowo. Ii-social workers ezikhoyo apha ziyalazela ibali, ngoba xa uyi-social worker thina sinomthwalo wezidudla zee-cases ezingapheliyo. Siyasebenza thina sidlale, sibili ingqondo ithi ndise everyday ziingxaki zabantu. So ukuba yi-social worker yipart yale nto endiyiyo, funeka ndisebenze ngabantu mna ukuze sisebenze le nto endiyiyo. Ewe, right. Ngoku phana emsebenzini, umsebenzi endiwuzeleyo eWales ndiyabona ndiwugqibile. Abantu baphilile, naba basezitratweni ndibacoshile. Banye babo bayamazi uThixo xa kunamhlanje. Ndandifike bengazani naThixo apha. Bayamazi uThixo. Xa kuthetha uMercy bayayazi uba ndizawuthetha ngoThixo. Ndizayincokola yonke lenye into encokolwayo ethubeni, ndizawuthetha ngoThixo. Bayamazi ke uThixo wam xa kunamhlanje. Ngaba bathi ke you brighten our lives. Ndiwugqibile umsebenzi wam ebendiwuzele eWales.
ndithe mna uThixo ngexesha andifaka kuphela lamtshato wami ndizibona ndiyongena etywaleni ndiyongena esitratweni ndinibalisele mos ngebali le-Amarula endayiselayo ongalaziyo again at Mercy Makhwelo 326 ndizithetha zinjalo uyoziva phaa uba kwakutheni ze ndiqale ndisele Amarula uzawuyazi uba kwakutheni. Ndandikhala ngelaa xesha ndingam-understand Thixo uba hayi man depression ndaphelwa imitshato yophelela esitratweni ithini le nto yakho Thixo preparation time. Ndandingazi naba inkonzo endikhonza kuyo ndizofika apha mna ndiyokhonza enkonzweni ebuselwayo utywala enkonzweni xa kune-events umfundisi angayikhululi ikhola le yakhe ayinxibe ngobunjalo bayo because ndithe akukho nto sorry ansi into endibamba akukho nto erongo etywaleni. Into erongo etywaleni ngumntu onxila agezele abantu, umntu onxila abethe abantu, umntu ongena control ngobutywala bakhe. Abelungu bayasela utywala babo bogqiba bathi umuntu xa ebuva baba buyonyuka nditshilo ahambe ayolala kwakhe phela cuku because ubutywala babuqhelile babothuki bayabusela utywala babo nasezindlini. Ndothuka ndafa xa ndisiva umthetho walapha uba uhamba njani. U5-year-old apha kweli lizwe uvumelekile abutye utywala bakhe abusele utywala aseliswe intwananyana yotywala phi etafileni phana kowabo xa kuselwa uvumelekile babazali bamgalelele utywala. U5-year-old u16-year-old uvumelekile aye eklabhini ayosela as long as bayehamba nomuntu omdala. So izinto guys ezenzeka kwamanye amazwe uThixo wayondipreparisha. Ndikhumbula ngelinye ilanga ndizifastele mna apha endlini ndaphela iveki ndifastile ndingafuni ukubona abantu ndingafuni ntoni ngoba kaloku mna funeka ndibuye ndihlale kwi-fasting ngoba kaloku ndiyayazi uba ndihleli nje mna imimoya yaphithizela funeka ndithi qwa. Kwaba khona ke ngoku ndabe kukhona i-event pha enkonzweni bandibiza ndaku-invitwe wonke umuntu ke ndaya enkonzweni ndiziphumela kwi-fasting mna ndilindele i-event kwakukhona into kuthiwa into endibhabhatya ubride ontiyo. Xa ndifika yeyi nditsho kamnandi ilanga baphumile belungu gcwele kuthe qho bekwe izitulo phana nantsika kukhempiwe ngamaxhego namaxhegwazana la ndithetha ngawo bambalwa abantu abancinci. Abantu abancinci ke belilizwe andiyazi ayidibani ncam into yami idibana namaxhegwazana namaxhego. So xa ndifika phana kugcwele ke phaa vele inkothovu zaphana enkonzweni baziselela iwayini yabo baphole ngale ucinga. Ndothuka ndandiqala ke ubona mna kuselwa utywala enkonzweni. Ndothuka hayibo kuselwa utywala apha ngapha mna ndiziphumela kwi-fasting benzana babantu sorry guys benzana babantu. Kanti uThixo laa nto wayendivumele uba wayengandivumeli wenza impilo yami yayophelela phana uba ndiyokuphelela emjayivini. Wayelungiselela into yoba ndingabe ndifike ndikhamisile apha kweli lizwe ngoba wayezazi yena uredi buneplan uzawundisa kwelinye ilizwe kwenziwe izinto different. Kwafuneka ndikhawuleze ndifithe in kwaba bantu ngoba kaloku ngabantu abadala abandithetha ngo-80 no-90-year-old zinkothovu mntanam bahleli newayini zabo bahleli nobhiya zabo njalo njalo yi-event kuyaselwa. Going back to ibali lakaYesu le emtshatweni etshintsha amanzi ewenza iwayini banxila abantu kwamnandi emtshatweni basela bajayiva banjanjani So mna ke ngoku ezi zinto ndazothuka apha but ndandingothuki incam ke ngoku because kaloku at least sendi-understanda ilife yasestratweni. Can imagine uba ndandiphuma straight kulaa mpilo yokuqala ndandiyiphila before uphele umtshato ndithe kuni eyam impilo back then ndandisindiselwe ndihamba ndiye enkonzweni ndibuye ndizohlala endlini yam ndiphume ndiye emsebenzini. That was my life iphelele apho ndihoye izinto zomzi ibe ngunomphelo lowo ndingabi nayo enye into yokwenza emveni koko. Ndandizawufika ndintante apha kweli lizwe because kaloku andiyazi enye impilo ngaphandle kwale ndinibalisela yona. So kubalulekile uba wavule amehlo and understand impilo as a whole. So understand impilo encinci engaka ube comfortable ngayo. You need to understand what's happening out there. Anizode nibe njengam ni-understand izinto endizi-understandayo. I get that, but don't be too comfortable kwi-positions zenu enihleli kuzo ni-understanda ulwazi oluncinci eninalo ngoba ndiyatsho uba mna ndandize ngelaa xesha ndandiphuma straight ndandisesemtshatweni straight ndandizafika ndikhamise apha kweli lizwe. But ke ngokukwaza umntu uThixo semlahlile estratweni osebonile uba zikhipstan ndayiqhela ke ngule mpilo yaphana enkonzweni ndigqibo ndibonisa ngoku kwenye yezi recordings zami part of i-gift zam na endizinikwe phana enkonzweni bandinika iwayini ndiyinikwe enkonzweni i-gift yam leyo bandinikile ndizayisela futhi iwayini yam la kufika ixesha ndiza kuyisela
ndinixelela into yoba impilo kufuneka niyi-understande into yoba siphila kumaxesha angamanye, akungo-1950 ngu-2025. Phofu ke nasebhayibhileni ayekhona abantu ababesela iiwayini zabo. Ndiyeke ungandixeleli ngamanxila, mna ndinaxesha lomcimbi wamanxila because abanangqondo abaya. Xa usela utywala funeka ubusele utywala uthe qwa ube nelimithi. Ndithetha ke ngo-positive no-negative. Zizinto ezazi-negative kum ke ezo ezazindehlela ngelo xesha. Ndandingazi-understand uba kanti uThixo zintoni ezinto ndifaka kuzo. Kanti preparation time ukuze ndilungele eli lizwe uThixo wazondilahla kulo. Niyava ke ngoku? Yeah. Ndithethe ke ngoku kule vesi ndithe ndiyayicalula mos le vesi one by one. Work together. So xa sithetha ngo-work together wale vesi sithetha ngayo ithi ke this implies that difficulties are not isolated incidents but rather part of a larger process that ultimately leads to good. Ndigqiba ndibalisela ke ngoku ubutyobo bam ndandicima kubi apha bendigqiba ndibalisela even omnye umzekelo endiwenzileyo ngoku ndandiphelelwa ngumtshato. Yayimbi yayibuhlungu ndandikhala ndanditheni but iyatsho phana iscripture sithi ewe ezi zinto zi-difficult sukungafani uba uzongena ebunzimeni uzawungena ebunzimeni but naxa ndizijongile namhlanje ndithi thank you Lord kuzo zonke izinto ndidlule kuze thank you Lord because kude kwazaliseka umntu lo uThixo wayemakha ndiphelele ngoku ndingulaa mntu uThixo wayemakha ndiphelele andinasikrokro ngamntu. Omnye umntu angaba nesikrokro ayiyongxaki yam le ungandifaki mna kwezo zinto zokukrokra kwakho ungandifaki apho. Enye ithi for good. So this means that even though things may be hard at times, the end result will be something positive or beneficial, especially in a spiritual sense. Xa sithetha ke especially in a spiritual sense, ndithe mna ndandinamahloni ndingafuni yonke le nto yale gift, ndingafuni nezi zinto ndizinxibileyo, ezi zambatho zam neziqhiya nezintoni. Ndingafuni le nto mna ndisithi ndingumntana ndikho ready for ezi zinto. Mna ndisafuna ukuqhubeka ndiphile laa mpilo kaloku lo uThixo bendivise yona yestrato. Ziphelile mos izinto zam zaphelele endleleni kubunzima endidlule kubo. Ewe kanti uThixo akakagqibi. Namhlanje ndingulo ndithi mna apho ndikhoyo i-happiness ihamba nam straight ndikwispace esirayithi ukufa mna ndikwispace esirayithi bethunana. Ndithe ecaleni ndizigqibile izinto uThixo wayendibizele zona eWales. There's nothing left for me eWales. Enkonzweni yam sebendenzele ufarewell njengoba ndisitsho sebendinike neegift zam baze bafaka newayini phakathi. Njeba ndithi buselwa phakathi enkonzweni qha abuselwa ngabantu abazizibhanqa babe benxile beyantaza apha. Basela bethe qwa bezikhumbula bangubani na. Abelungu bayasela ke ninjonge kakuhle abelungu bayasela abadlali everyday umlungu ufuna iglass of wine, everyday umlungu ufuna utywala bakhe apha. But sukucinga mfambo zabumbone ebhayiza esenza laa nto yenziwa ngabantu bakuthi xa benxile ufika bethukisa bebetha abantu besiya nasendlini begezela abazali babo. Ikhona enye video recording bendiyibonile umntana unxile uyadwanguza ubetha umzali wakhe. Andithetha ngoba bhanqa ke mna ke bokusela laa ndlela yokusela utywala bubudenge bokusela utywala. Umntu onjena kufanele bangabusela utywala adlalele kude etywaleni. Ndithe ngezinto ezinjalo. Spiritually ndingulo ndiphelele. Namhlanje ndithi ndiyakwazi unxiba iqhiya yam, isambatho sam. Ndithethe ezi zinto uThixo andibizele uba ndizokuzithetha apha phambi kwenu ndingenaxhala, ndingonandaba noba umntu ucinga ntoni. Ndizawuthetha le nto uThixo ufuna ndiyithethe iphele kanjalo. Silapho ngoku. Yeah? KuRomans chapter 8. Lo ndithetha ngaye. Uphi ngoku uRomans wanibaleka Romans chapter 8 verse 28. Uthi usakhe molweni molo sakhe. Ndithetha ngoRomans nguye lo ndimcalulayo apha uba ithini le nto. Uthi ke ngoku Romans xa igqibelisa to them that love God. This is a crucial condition. The promise is specifically for those who have a relationship with God and are living according to his purpose. I am living according to God's purpose and in a doubt. Omnye umuntu uzawubuya andibuke andijaje benana siphila apha emhlabeni sijajwa yonke imihla sijajwa sesisenza kakuhle sijajwa sesisenze sesingenzi kakuhle kuyafana mntase kuyafana yenza lento ulibizelwe emhlabeni wenze yona ufocus kuyo ngoba noba wenza kakuhle baza kungena abantu basemhlabeni ne-red pens zabo. Mna ndingulaa mntana bekhule ndisenza kakuhle ndishow futhi yonke le nto ndiyenza kakuhle phi khona i-red pen beziqhaqhaza zisitsho kwangokuya. Ngoku andisenandaba ububani ucinga ntoni ndikweso stage ndiphila le nto yenza isense kum noThixo. Uba yenza isense kum noThixo kugqikiwe omnye nomnye umntu hey back off.
Yeah, because sidelayile ecaleni endleleni for ukwenza izinto esibizelwe zona ngenxaba kaloku siyatatazela soyika ababantu anokwazi ukuyenza into ethile bani bazawuthini bani abaxakwe izinto zabo bonaqala baxakekile abantu basemhlabeni baxakwe izinto zabo wena ube nexhala labo bantu abanjalo focus ku self focus kuThixo wakho nenzani nina noThixo nindawoni niyabonana noThixo niya-understandana lento niyenzayo ilele apha indaba phumani ebantwini bakaThixo abangena life bana life abantu bakaThixo i-red pen yabo i-red iza nexhaxha every day ewe iza nexhaxha i-red pen yabantu basemhlabeni noba ungaba holy kangakanani na wenzi kakuhle uthini na ininzi into ethethwayo ngumntu kaThixo apha emhlabeni ngoku lento ifuna uthini uvale le ndlebe ingapha uvale nale ingapha and focus uvuyelwa uthi amen and focus uthini uThixo yena focus ndilapho mna andifune nomuntu oza kum othi uyayazi ubani uthini hey back off andifuna ukuvezo zinto mna hlala pha kude kunami uzaninika ingxaki ngoba lo xa ugqibile undiqela ngobani lundiqela ngayo uzawuphinda ujika ikona uye komnye uphinda ufika uMessi uthi uMessi uyamazi uMessi phuma kum so undizise lezo zinto ndathi ngenye imini the only time ndifuna ukwazi uba mna uzikhiphani xa kuthiwa ndizawubulawa yiza ke ngoku uzawuthetha ayi ebayidibanisa uba ndizawufa hey phuma kum andizifuni ezo zinto zandimoshela ilife yam ndiyiphethe ngembeko ilife yam ndiyiphethe ngendlela eqoqoshekileyo ufike wena undiphathele ububhanxa apha empilweni yam andizifuni ezo zinto uthi umeka hey siya ukucezwa singabenzanga nto hayi mna ndikhule ndicukucezwa vele kaloku ndithe mna ndisemncinci mna ndandi-odd ndinga-understand ndacukucezwa ndisemncinci ndandingumntana odd mos so mna umntu namhlanje obhizi ohlebana nam othini ayayayethu hayi bazondigqibezela mos ngoku sendimdala bathetha izinto besondele kum bethetha izinto basazawuqhubeka ke futhi bezithetha bazuyeka am aware of that but hey back off anaxesha loo nto naxesha lona singaphela guys uba ungehla usonyuka ku-entertainer zonke ezi zinto so le nto ithi this means that even though things may be hard at times nobe engafundileyo this is a crucial condition the promise is specifically for those who have a relationship with God and are living according to his purpose. I am living according to God's purpose. If omnye umntu xa ijongile ayidibani yewethu ungandifaki ungandibali kwezo zinto zakho uthetha ngazo mna noThixo siyaziqonda kakuhle uba siphi senzani wena ububona ububhanqa yonke lento hey back off yeah right ndiligqibile ke ngoku ibali lam nanku noJohn apha uJohn chapter 19 verse 30 uthi when he had received the vinegar or the drink Jesus said it is finished with that he bowed his head and gave up his spirit. He bowed his head. It is finished. Watsho uYesu bemselisa phana. Sorry guys ndizayikhupha le chat. Ndiphinde ndizama uyibuyisela lento. Kule ndawo bihleli kuyo because iyaphazamisa xa injena. Iyandiphazamisa. Right. Sorry bendicharge. Uthi umeka amen. Amen meka. uYesu wathini bow down wogqiba ke wathini it is finished babembulele ke ngoku abani baziyo bangengubango kuthiwa ntoni ngongantweni bambulala uYesu bembulalela ntoni into engaziwa mntu bemthufele kuqala bambetha bamenza zonke izinto baxoka ngaye bathetha izinto so bantu benkosi xa kuthethwa izinto ezingalunganga ngane kusithwane nam ndisuka apha inyawo zinodaka uthi yes man if uThixo uyakuqonda yena then kwanele injalo bethuna nama sijonge uThixo ba mna wena noThixo nisemgcini na ihamba kahle nalento kwanele xa uright noThixo wakho because aba bantu babhizi bajudgmental ziyabanetha baxakweze zabo but iproblem asizazi izinto zabo noba besizazi asinaxesha lazo izinto zabo ngoku bazifake ngenyawo ezinontsente kwezi zethu izinto bakungcuthekisa abantu basemhlabeni bafuna baphuma emgcini bafuna uphuma apha emgcini uzolibala nalo Thixo wakho because kaloku bahleli bayapepereza bathetha ubhanqa bahlale ko WhatsApp bakuhlebe uthi sa uwazi ezazinto zawukhala uhlupheke usuke kuThixo kanti uThixo kufuna usezingqondweni
So that is why mina ndiye ndithi andifune nokuyazi uba kuthiwani ngam, bathethe phaa kude, back off, niyigqibe phaa kude loo nto yenu. Ndithi ke ngoku uYesu wathi it is finished, waphuma umphefumlo, kwabe kuphelile nguYesu ngelo xesha. Bengayazi into yoba iyabuya le ndoda, izawuvuswa le ndoda, ngoba kaloku wayengahambi yedwa, wayehamba nengadla-ngadla. Kwakufuneka kuzaliseke ntoni? Ii-scriptures. Zazaliseka ke nangoku. Mna ke ngoku ukufa kukaYesu ndafumana ntoni mna? Ukuphila. Ngoba kaloku ithi le nto wayefela izono zethu. Sasingazazi nezo zono zethu wayezifela, kodwa wafa. Bamlimaza, bamthuka, bamthifela, bamenza izinto. I know it all. I've been through zonke ezi zinto. Into endingayaziyo kukufa. Zange ndife. Sebendenzile zonke ezinye izinto ezi. It's okay. Njeba nditsho mna ndithi umzimba lo wam, ewe magqorha amadimoni nina zinto ezinejealous, ningaqhubeka nizisende zonke izinto zenu nizithumele one by one. Umzimba lo wona niwulimazi, ngoba nditshilo mna ndinamanxeba ngamanxeba, ingathi I'm not a woman. Sorry guys, let me drink water. Ndinamanxeba, ingathi andingumfazi. Today I understand why ndimanxeba-nxeba. Xa ndihlala phantsi ndibuka ibali lakaYesu, uba bakhe bamenza ezi zinto. Kutheni mna bendicinga fama bazawundiyeka? So it makes sense. Ndinixela ngempilo yam uba kutheni inesense namhlanje. It makes sense. Ewe ke, waphuma ke umphefumlo kaYesu, waphinda ke uYesu wavuka. Niyalazi uba lakhanzongena kuloo nto. So xa ndithi ke ndisebenzisa esi scripture, it is finished ke ngoku apha kunika abantu bam ithemba. Le uThixo ebendibizele yona uba ndiyenze kulaa vision yakhe. Ewe mna noThixo siyakholwa into yoba siyigqibile, baphilile abantu bakaThixo apha kulonika abantu bam ithemba. Ewe abantu bazivile izinto bebecinga uba azenzeki apha kulonika abantu bam ithemba. Basaqhubeka abantu basahila njalo njalo. I am aware into yoba abantu bakaThixo, they are not happy for this program uba mayivalwe. Ewe ndiyayi-understanda loo nto guys, but uba ndiyaqhubeka ndiyamenza ke ngoku unika abantu bam ithemba, ndizabe ndingasenzi le uThixo ebendithumile, ndisenza ke ngoku okufunwa ngabantu. And ke ngoku mna andisebenzi njalo, ndimamela umoya uba uthini na, ngoba nje nditsho le program yayize ngevision, funeka ndiphinde ndiyivale ngale ndlela yayize ngayo. That is why namhlanje I'm spending 4 hours full namhlanje endaweni ka-3 hours. Ndiqhela uspenda every Saturday u-3 hours. Ndizama ukuthetha intando kaThixo, le nto andithume yona ndiyithethe. Ezinye ndiyazazi bezikhubekisa, ezinye bendibonwa njengomntu osileyo njalo njalo. Andinazo ke ixesha lezo zinto mna. Ifocus yam ngaba baphilileyo, ngaba bafundileyo, nantso ifocus yam. Ingxaki kaloku abantu basemhlabeni abayithandi inyani, inyani ifika ikraqe. Ngoba kaloku bafuna uthetha ubumenemene, bangqinelane ngobumenemene abantu basemhlabeni, babe ngamamenemene bonke, bafuna ukufaka nawe phakathi kubumenemene babo. Andizingeni ke ngoku mna, ndiyithetha injalo, ndithe take it or leave it. Okanye if ndithetha into uqonda uba ye ayikho kwale ayithethayo, it's okay hane, bungazondithanda into endithethayo vele, ibingazothandwa ngumntu wonke. I get that, I respect that. Ewe ngoba okokuqala le program nditshilo ibingazoba yabantu bonke. Nam lo bendingazothandwa ngabantu bonke andiyomali, I get that. Nabandizondileyo ke during this period bedikwe finish nandim, ndabanika igunya from day one into yoba xa uqonda uba kuyo yakho le program ndasekhaya, ungakulinga uqale usijona nosijona, because apha sizawuthetha intando kaThixo and abantu bazawuthetha izinto ezisezintliziyweni zabo ngale ndlela abaziva ngayo. Abantu bakaThixo bazawukhululeka apha, ndithe emabandleni, emakhayeni wethu, kwimitshato, kwii-relationships, kwi-community, emisebenzini, uthi ufuna uthetha kube kuthiwe vala loo mlomo, ngoba lokhu sometimes awunayo ne-position. So xa ungena position ubonwa njengento engazilutho, yet akho nto ungayaziyo, wazi zonke izinto, qha ingxaki awunasikhundla. Bakuhlalise phantsi abantu bakaThixo bakukhawulezise kuthiwe thula wena. So sikhule kwixesha elinjalo lakathula wena. uThixo waqonda ke ngoku it's enough. Nibavile abantu ke ebebethetha kule program bekuthethwa apha ngezinto ezi-different. Benditshilo mose from day one uba ayo program yabantu abasindisiweyo le, aba bathi thina sisindiswe bingeyo program yabo lena, yo program yabo lena. If bazawufuna ezinye izinto kungathethwa ngazo, apha sithe le program uThixo wenze ngamabomi uba ayinike mna, uyinike mna la vision ngamabomi, ngoba endithemba uba lo mlomo wandinika wona akho nto endingathethi ngayo mna. I-difficult conversations mna ndidila nazo every day phaa
kulaa msebenzi wam. Abangandiyaziyo mos mna ndiyi-social worker, I deal with impilo zabantu ezinyekenyeke on a daily basis. Bethetha ngezinto ekungekho lula uthetha ngazo, but funeka bethethile ngazo, ngoba kaloku indlela yokuzilungisa inye, funeka uxelele someone kulungiswe imeko. Okanye xa ungayixeli imeko yakho uzawufa, ubulawa yi-depression. Abaninzi everyday banezistress, banedepression. Ingxaki batyiwa zizinto ezisezintliziyweni nasezingqondweni, kube bhizi bagule abantu bakaThixo, bagcwale ezibhedlele. Sometimes ayikho kwale nto egulisa lo mntu, ingxaki kuba akakwazi uvula umlomo athethe, le nto imtya ngaphakathi. So mna uThixo ndinike le platform yoba ndizodwaba apha, ndizikhuphele zonke ezi zinto. Ndazikhuphela kangangoko bendinako izinto ebekuthiwe mandizikhuphele. Njengoba nditshilo ke, eyokugqibela kwizinto bekufuneka ndizikhuphele, ndizobethwa mos mna ngekaka. Basho ke abantu bakaThixo bazogqiba ngam. Hayi, anigqibanga ngam, ndiyanixelela ndithe ikaka lena benizise apha kwam, uba ikaka buyi izawubuya 7 times. Lindani nje ninoba ikaka fiki. Lidlule ixesha loba sibe sitatazeliswa ngamagqorha namadimoni apha, lidlule elo xesha. Ewe, ngoku ndithe u-2025 siza kuzilwela, especially mna, ngoba kaloku mna kudala kwabandileqa. Ndandimncinci, ngoku ndimdala, ngoku ndizazilwela mna, nijonge kakuhle. Ndingazilweli nje mna, ndihamba nendoda. Mna ndihamba nendoda yamadoda. Izixhobo zam zonke ziredi to attack. Kwanto ethi izozama mna lo ifuna ukuwisa mna, ndi-ready to attack. So unika abantu bam ithemba. Xa ephelayo uThixo ile nto yakhe ebeyihlele kahle ndawuthi ujonga. Ndingulo mna mos ufumene umsebenzi nditshilo, ndiyahamba eWales ngoba there's nothing left for me eWales. Ndiyapakisha, ndimka guys next week. Iphelile into yam eWales, bendiyizele apha, ndiwugqibile umsebenzi. Ndiwugqibile umsebenzi kaThixo. Bendibhalile apha ezintsukwini, ndayifaka iflag yaseWales, ndathi mission accomplished. Yes, mission accomplished. Same as apha kunika abantu bam ithemba. It is finished. Ndiwenzile umsebenzi kaThixo, ndiyenzile into sacrifice ii-hours ubusuku nemini, ndibhizi ndisenza i-research, ndibhizi ndizama uunderstanda zonke ezi zinto. Andifikele uThixo xa ndiqala ucimela abe ndivusa uThixo. Nilele nina niva kamnandi, ndiyavuswa ndithi xa ndiqala ukuthi afike uThixo funeka ndenze le nto kuthiwa mandiyenze. So mna I've been through that kule 3 months sihleli kuyo. uThixo bendivusa, ndiyathanda, funeka ndivuke nditshone khona. Kufike uba mandibhale ngantoni. Ezinye zezi scriptures ndizothuke apha kunika abantu bamithemba, nam bendingazazi. Ningacinga iBhayibhile ndiyazi gqitha, hayi. Ezinye scriptures ndizinikwa sendilapha phakathi ndithetha nani apha. Ivele iscripture funeka ndisifundile, ndikhawulezise ngoThixo lo sithetha ngaye apha. Ndimbonile ke mna ke uThixo eyenza into kule yam impilo. Wayigqibezela ke ngoku ngonika abantu bam ithemba. Ndithe mna ndandingafuni ukwenza le nto, ndingafuni ndiyizonda, ndicapukela le nto, ndimbigqithi, ndingalali kwezo ntsuku, ndingalali kusandihleli, ndingafuni. Ngabe emsebenzini zibila nasemsebenzini. Ndandingafumani kuphumla. Ndiqonda wow, ndambi ngomzuzu, ndakhawulezisa. Namhlanje ndithi thank you Lord kwizinto ebezindisinda. Ndisindwa yile experience yobubomi endibuphileyo, ngoba bendihlala ndizibuza inoba ndimndedwa lo uthi go through ezi zinto. Surprisingly, as bandimane ndithetha apha kulonika abantu bam ithemba, abantu bavelile nabo bezichaza izinto ezibuhlungu abadila nazo. Ndatsho nda-understand it's not only me othi go through izinto. Because xa zikwehlela uzocinga uba fanuba nguwe wedwa lo zikunethayo, kanti nabanye abantu bayava shu apha ecaleni. Bawese oo-chosen ones, nditshilo thina boo-chosen ones ziyabuya. Right. Ndiya-understanda ke bantu bakaThixo, ndiyayirespecta into yoba niyamthanda unika abantu bam ithemba, but ndizawube ndingasenzi le nto uThixo bendithume yona. Ilam ibali eli kwakufuneke ndilibhale kwango-2018 kulaa ncwadi, ndiligqibile ke ngoku. Finally liphelile ibali lam. Ndihilile ke guys, ndiphilile. Bendingazazi uba ndiphilanga xesha eli, bendizazi kodwa uba eyi bandilimazile abantu basemhlabeni. UThixo bafuna ke ndithethe nangezo zinto ukuze ndihilile guys, including ebuhlungu endabenziwa ngumamam. Ndihilile kwezo zinto zonke, ndirayithi ke ngoku. Ewe, ndi-aware futhi ke iposition uThixo elandelayo andisa kuyo. Why bekufuneka ndizoma apha mna ndizihlube, ndibe naked, ndizibona. Nditshilo mos kwezaa ntsuku zokuqala ndandifile into yoba ndi-naked phambi kwehlabathi lonke. Ewe, wabe uThixo esebenza ngam engamanga, esebenza njengam. Ewe, endengathandisi kum. Ewe, ndiyambulela ke ngoku uThixo ngokundehluba apha phambi kwenu, ndibe naked apha phambi
phambi kwenu, ngoba ke ndiziva ndilight, ndiphelele, andisenayo ngoku ezingxaki ezi zinto bezinditya ngaphakathi nasengqondweni zeminyaka ezinye ndingazange ndathetha ngazo. Ndithethile ngazo, ndihilile njemanani abanye beni bebehila ngapho. Guys, bendihila into enamandla nam kweli cala, benindibona ndimane ndikhala kwezinye, ndikhala inyembezi ngqo. Ewe, ngoba ke ngoku ibiyi-part of healing. Ndihilile guys. Unika abantu bam ithemba, undiphilisile. uNomvula uthi, hey dear, likhula ithemba, iyandomeleza, indinika isibindi, andiwuncami umthandazo. Amen Nomvula, amen. Mabaphile abantu bakaThixo, mababe nezibindi abantu bakaThixo, mabangqiyame abantu bakaThixo ngezi-scriptures, bazimele ngoThixo. Zimelani ngoThixo. Ndimbonile mna uThixo xa ndizimela ngezi-scriptures emane endisindise, ndifake ezintweni, ndiphinda ndiphuma ndiphelele. Ewe, ndiphelele ke guys ngamazwi apheleleyo. Right, into eza kwenzeka ke ndithe ndiyamuva next week, mna ndiyahamba ndibheke England. Ndiwugqibile umsebenzi wam endandibizele Wales, ndimgqibile unika abantu bam ithemba. Incwadi luThixo uyayithe ndiyibhale ngo-2018, finally igcwele, izawugcwala incwadi because ndigqibile into befuneka ndiyithethile. Ayikho ke ngoku enye into endizawuphinda ndibe ndiyifuna kuThixo okanye ndibe ndimbambele wona, unika abantu bam ithemba. Ndiunderstand uyaniphilisa, but ndizabe ndingasenzi intando kaThixo. So I had to come up with a plan, ngoba abantu abaninzi ayino bava njani. So iplan endinayo ke ngoku, ndizawukwenza iprogram, ndinikeni about a month, ndiqale ndiyosetlisha phana kula England ndiya kuyo, ndisetlishe kuqala. Ndithe ndiyathutha next week, mandisetlishe kuqala inyanga, ndinikeni inyanga to 2 months ubuninzi. Then xa ndizibona uba ithini into yam phaa, ndizawubuya ndiniphathele iprogram ezalwe ke ngoku ngonika abantu bam ithemba, ngoba abantu bayayifuna. Izawuthi ke ngoku yona lena iprogram ixesha lobungqina. Ndizathi ke ngoku #ithemba, #impilo. Izana nosana lakanika abantu bam ithemba ke ngoku eli. So abantu abafuna ukuthetha izitori zabo bamanyelwe, ndikhona, ndiready for ukumamela ezo zitori. Ndim lo uzawunihosta ke ngoku. Into endizawuyenza per month, ndizawuthatha, ndiza kuyenza monthly because ndiye emsebenzini omtsha phaa, ndiyoqala izinto ezintsha, funeka ndibe sezingqondweni, ndingabikho busy kakhulu. Njengoba nditsho I've been spending hours kulunika abantu bam ithemba. Ndivuka nangobusuku nditshone khona, and ndingena kwii-fastings, nditshilwa, ndikwazi nobona abantu. Mna Friday funeka ndibancama abantu, kunika abantu bam ithemba, funeka ndingene kwi-fasting. Ndithandi every week. I've been doing that. So ngoku ndiye emsebenzini omtsha, funeka ndiyo-understand into zaphaa, so andizokwazi ukuhlala every week ndenze iprogram ngale ndlela bendiyenza ngayo. Ndizawuzama ukuyenza maybe every second week. Ubuncinci izawuba ngu-once a month. So ndiyazi uba ndizawukhosta abantu about 3 to 5, ndibahoste abantu bakaThixo. Bazawundibhalela ke, ndizoba ngusisdoli wenu ke ngoku. Nibhale phana kwi-email yam. I-email yam ithi yolisa8306@gmail.com. Undichubele kancinci ibali lakho ndilive, kwenze ba ke but ke amabali endiwafunayo ngane-happy ending. uNomvula uthi ndingathatha inamba kwibhayo. I-phone number yam guys andisathandi ngayo because ngoku abantu ndiye ndibanike inamba yam basuke babe bendixelela ngento zothando. Andizingeni ke ngoku mna, andikho lapha ndifune mtshato, ndingafune madoda. Ewe, abanye abantu babe befuna uncokola. My life is too busy, I do not have time guys. Ndiyanqatyelwa kwa ifowuni le yam, ndiyanqatyelwa kuyicofa. Ndiyangena nje mna kwi-social media ndiposte ndiphume. My life i-hectic ngale ndlela, ndiyanqabelwa kwa uba ndincokole neetshomi zam. I don't have time guys. So inamba yam yona ndizawukhe ndibe ndinqaba kancinci ngayo. So umntu onestory ozawufuna uthetha kule program endiya kuyo next week, from kulo 2 to 3 months endithi ndinikeni yena, ndizawucela into yokuba nindibhalele phana, umuntu abhale isitori sakhe, ndizozifunda ndisimamele. But ndifuna izitori ezine-happy ending, especially abantu bebemamela unika abantu bam ithemba, baye ba-aplya izinto bazifunde apha kunika abantu bam ithemba, kwalunga, kwatshintsha izinto kwanjani. So I would love to hear such stories. Ndifuna i-happy ending. Ewe, kuba kube ekuqaleni phaa xa zikwenze netha izinto, but sicela i-happy ending, makube khona i-happy ending. So zizitori ezinjalo endiwilling ukuzihosta. Ewe, so umntu uzandibhalela ke phaa kwi-email yam, ndizichuze ngokwam uba ndifuna uthetha ngesiphi. Ndonele ngaba bantu endithi xa ndinike inamba yam bafuna utshata. Guys, I don't have time. Mna ixesha endinalo ndifuna ulala ndidiniwe, ndiyasebenza mna, ndidlala ubusuku nemini ndiyasebenza. So ndiyacela, hayi kabi guys, hayi kabi. So izawuhamba kanjalo.
Nditshilo ke iprogram ithi ixesha lobungqina #ithemba #impilo. Izawuhamba kanjalo le nto. Abantu abafuna uthetha into efuna uncedo njani niyabhala phana kwi-inbox yam ku-TikTok okanye abano-Facebook nindibhalele kwi-inbox ndicheke ndiphendule ngexa ndinexesha. Umntu makangathi ndibhalele imessage ngoku expect uba ndiphendule ngoku. I don't have time guys, impilo yam ayikho lula, ibukeka ingathi lula. Ewe, I don't have time, ndinqatyelwe lixesha. Mna ndiyalala nango-6 ngoba xa ndibuye emsebenzini ndidinwe, andinawo namandla ojonga kwa eza messages kulaa phone. I do not even speak to ipartner yam every day. I don't have time. So kufuneka understand kwayena uba impilo yam it's very hectic. That is why xa bekhe ngokwamna bendingeno-mind noba ndingaba single because my life is hectic. Ndibe ngumntu single mna ndenza umsebenzi kaThixo qha loo nto ubizelayo, ngoba akukho lula ukuba ndim. Ibukeka ingathi kulula, akukho lula ukuba ndim. Ukhona umntu owayethethile phaa Mbalezinhle, wathi uMbalezinhle ngoba bendibalisa ngestori salamgidi waphana kamntana wam, wathi yena something similar happened emgidini kabrother wakhe and only prayer worked in that situation. Ndingathanda ukusiva esa story uba wagqibela ke ngokumthandazo uncedisa phi. Mbalenhle uba ukhona apha okanye uyandiva, ndingathanda uqala ngaso istori sakho. Ndiyarhalela usiva uba ndithe xa nisenza imigidi sithandazani sanudlala because kulapho kusetyenzwa khona angamagqorha ayaphithizela phaa. And kube khona usisibongi, ndingathanda usisibongi lebekhe wathetha last week. Sorry, usisibongi ndiyamazi willing usafuna uqhubeka achube istori sakhe. Ndingathanda ukuhosta usisibongi kwakhona nabanye ke, but ndiyayithanda i-happy ending. Singalili oko guys, lila ukhangele uba yintoni epositive apha kokulila kwakho. Nindivile ke mna ke ndiyalila, but i-happy ending funeka ndikhawuleze ndiyifumane kwakobubhanxa buyi-1 ndibuphilayo apha emhlabeni. Liphelile ixesha kwakhona guys. This is the end of unika abantu bam ithemba. Xa ndibuyile ndizawuphinda ndiposte phana iposter yam, niyazi uba ndizawuthetha nini. Ndizobe ndisiza ke ngoku ixesha lobungqina #ithemba #impilo. Enkosi guys, thank you for everything. Ndimkile.